15 August, ei Jatiyo Songit, sabo rwchapnai puila, nwng da? Rwchapdi do. Are, nwng tamnai tong, boss? Camera na sigi tong. Oh. Norok le tamnai tong? Ang phone nai tong, nai tong. Oh, gime obra tini ano audience mang. Bazar thang hayo. Motam khari kene ano? Sida. Ami bola. Nobar sip sip. Muitu mano chwrai jorani kokrokno. Muitu mano aigi chwraio thwngmani kokrokno. Tini phaikha ani achaima sal, tongthok achaima sal. Belaino ang tini kha swrangjak. Hingke haino hai lamsogo jotono no. Tini to ani birthday no jotono saimano. Hingke chwng tini thangwi tongo Komla Sagoro. Thangwi birthday cake cut khailaina. Ani logi tini bai tongo, tei ani bai gini masa tongo, tei dara masa tongo, hingke ani mama. Hingke jotono no lamsogo, tei jotono no tini 15 August ni bagwi Happy Independence Day jotono no all India. Wow. Hey, cake master. Audience. Wow, eh. Phaibai, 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 phaibai. An bai sible. Phaibai, phaibai. War de. Himni karon. An audience rok. Finally, sobai bikhe an audience. Bumung sijak no. Hingke bo ano ready wng sao, ani bumung twi. Kure, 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 oi. Kure. Nege, nege, nege na. Nege na. Oh. An bari ki. Lucky jini kon hari. Tori, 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 tori. Magana mansa na mansa. Haida. Khoksa ram. Khoksa bangai no mai haidba. Oro si kale jomano. Oro da. Rima lo na yaro. Nengke tam rani sa. Oi, nini India ulta. Nini India ulta. 15 August, ei Jatiyo Songit, sabo rwchapnai puila, nwng da? Rwchapdi do. Are, ang to birthday boy sible. Birthday boy nai, suru khai na. Ang rwngya. Puila ni okhor muitu khai di. Tam kisa rwna nangkha mo, mama? Puila no okhor di. Are, bathare, waisa buri chuma sara saman thang sa khamu. Ang muitu kisi song. Mongolo hwnwi. Mo hai ken tang nang hai da. Boss, tam sanam song. Yes, na bwskango. Tabuk ya ko. Camera bwskango. Bwskango simi tong ble. Tei tam sene camera bwskango, camera. Camera bwskango, tei bwskango na siya. Nwng tam nai tong, boss? Nwng tam nai tong, boss? No, no. Nwng tam nai tong, boss? Camera na simi tong. Oh. Norok le tam nai tong? Ang phone nai tong, nai tong. Oh, gime obra tini an audience mang. Bazar thang hayo. Cameraman bo hingke cameraman. Mo hingke master. 10,300 tei master. Kosom patara. Ayo ready bung tong. Jaga no. Jaga no. Mo ke madam. Mo bo madam. Bek madam mang sai si. Hingke no nukha na chwng cake rana phaijak. Norok cake rok rana muchung kha hingke oro phaimano. Phaimano ang borok swnam rwkha mo. Oh. Bun buji mali ang tini man birthday re na thawan birthday. Tini miyong kwrwi kha, o miyong si. Ani miyong. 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 He, puri puri, miyong. Miyong. Mo ang dang yo. Ang dang ya mo. Ano tini borok gamsa kala kuta khai rikha. Oi, mo ang dang ya. Kisa, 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 kisa. Kitchen what he? Oh my God! ये क्या हो गया? Mo tam khai rikha nang ano? Sida. Kami bola. Itni ke totar jahar. सब कुछ खत्म हो गया। Hingke tam sana. Are, nung kuku waisa be daimiya. Tongthok suka. Yang mo tongthok suka. Mol bisi biji. Ang hingke da ekdom tongthok suka. Hai phano mukhang si dere pedo. Buri sukang phaijak tini. Tini to 15 August jotono no. Ani birthday bo celebrate khaitwi. Hingke 15 August ni bo beraitwi. Kendor nukhana. Ani mukhang to bo se chao puila. Ani bola birthday bo use. Ang silir na se. Ani boss to ang jeno tongkha bo mas ma phai hai se. Boss se to phai ke. Yang boss. Tam nung branded nung tong. Hingke nor tin tam chabai nai sari. Cake sakha. Tai tam chabai nai. Jesa nan musu sadi. Norok hingke? Sari ba, kosom cake sari ba. Tak tam chano ma nono sawa. Ruk ruk sari do. Turuk turuk sari. Ani audience rok turuk turuk sabai. Oh. Nang ya. Hambai jo pia, ang kok sa bang thai bang belai hambai. Kokre. Belai hambai. Khobor hambai, belai belai hambai. Nung to phainani bontor ko sai rang pai pai. No, belai hambai mama, nung ani birthday and celebrate khaina bang thai bang. Amon kotor kok. Demand khwlai nani. Aw, aw. Cake san bai na. Tai kunu nengya, norok no hamari kupulung man kha pai. Jai he. 15 August no ang sadin khaina desh no. Abo khe chwng tini celebrate khaina phaio. Mama, i desh no sabo sadin khai India na? Mister? Mister.